chokche jonghe pusitame la-an ke theng-onglo dei. Lake kadokave sitame chinilo. Hala ketheng atum ta keme-o atum lilo. Alanglitum ta dei, mo arnisi mo arnisi kechokche dokokji, lason ke lapen asomar atum doji. Lason abang aso aphan thengpi vret, jonghe chokche pusitame bang ta monit, bang ta aporial do, apei apo do, lahai mathadun nangji. Thengji pute ejai jani bang dep phrang nang, lapen apei apo atum do, apei apo atum aphan thannon, jannon. Kopi chong la-an si theng vret, theng vret. Thedung krang si a video si asapso theng, ketheng chalo. La video ke 2 minute, 3 minute vet. Sitame hala real kethengpik mane mana. Kelang pen hala ketheng nang mas ningkang viral neli ke. Lasi hala kethengvek atum sitame ingsai nangji. Latum anta kecheng ko ardep thuphru ni latum ta. Alanglitum ta asomar do. Mo asomar atum kopine chokche ma bang do ne bun chek pute. Lason thengpi vret pute ning oi-e ma, ning oiji, lapen ning jangjeji. Lasi lason abang ke majok ta klem nangne. Kapare puta lason kali, kangsai ke lason kali. Theng vret le kechoi kali, osomar pen monit aphan ke. Lasi pini video neli abisi selam nangji-lo, la abisi theng vret pusi ningkang si neli video selam chot. Lasi neli sitame kechokche do lapen monit atum an ke kechokche do. Lasi ingsamjin pensi ilitum ke ajat sitame chethan chepari nangji. Ejai jani ardep phrang belek alam. Non ke abisi ketheng ningkang vret neli. Lasi laso video non share tha.